Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx haiz nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei, yaac tov Singx Lingh dorh dongh ninh mbuo haiz nyei haih bieqc taux ninh mbuo hnyouv daaih zanx jienv ninh mbuo hnyouv, weic ninh mbuo duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz. Mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yangh ganh ziepc nzaangc jaax wuov diuh jauv, dongh yie nyei Ziouv Yesu duqv yangh, weic ninh nyei hnamv ninh ganh ginv yangh. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Naaiv norm ziangh hoc lungh ndiev duqv hmien, nyunc-nyunc ziepc zuoqc ba'gi yungh dorn. Ninh zuqc dingc daaih nziaamv zuqc liouh cuotv. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei qaqv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih njoux zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, yie duqv njoux. Mbuo nyei za'eix maiv haih njoux ganh, mbuo nyei zuiz zaeqv jauv maiv haih sung. Mv baac Ziouv Yesu ganh jauv nzengc. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyei buoz-maaic zuiz limh ndouh jiex, Ziouv Yesu mietc nzengc zuiz nyei qaqv. Ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, duqv bungx nqoi. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei qaqv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih zuov yie nzuonx. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh daaih liuz aengx nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, duqv njoux weic Yesu. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Ziouv Tin-Hungh, yietc liuz yiem maiv goiv yienc. Ziouv laengz nyei, nzunc nzunc cuotv doix nzengc. Kungx Ziouv hnangv cuotv seix daaih njoux zuiz-mienh. Yesu, kungx Ziouv nyei njang haih ziux taux hmuangx nyei dorngx. Kungx Ziouv nyei guoqv yiem taux maanc gouv maanc doic. Kungx Ziouv nyei nziaamv haih nzaaux nzengc hieh zuiz. Yesu, Yesu, meih yangh wuov wuov dauh Ziouv, meih haih koi wuom dingh. Ziouv, meih zanc-zanc yiem ninh faaux yie. Tov meih buangh nzengc hatc maaz, Ziouv liouh ziangx nzangc yie, Ziouv tengx ndaam yie nyungc-nyungc youh nzauh. Yesu, kungx Ziouv nyei mbuox dongh yie haih kaux duqv wuonx. Kungx Ziouv nyei waac benx nzung orn yie hnyouv. Kungx Ziouv nyei qiex haih bun yie hnyouv baengh orn. Kungx Ziouv Yesu, Yesu. Ziouv zoux yungz maengc nyei wuonh, Ziouv dorh yie nyei maengc, Ziouv dongh yie kaux duqv wuonx wuov dauh. Ziouv meih buangh nzengc njang-laangc, Ziouv siev maengc njoux yie, Ziouv meih tengx liuc leiz yie ziangh maengc. Yesu. Ziouv Giduc, yie nyei Njoux Ziouv, maaih hatc maaz yiem meih nyei mbuox. Meih dongh kaux duqv wuonx wuov dauh Ziouv, maaih hatc maaz yiem meih nyei mbuox, Ziouv Yesu. Meih yangh wuom wuov dauh Ziouv, meih haih koi wuom laangh, Ziouv meih zanc-zanc yiem nitv faaux yie. Ziouv meih buangh nzengc hatc maaz, Ziouv liouh ziangx nzauh yie, Ziouv tengx ndaam yie nyungc-nyungc youh nzauh. Yesu, Yesu, Yesu. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. Zoih hoc nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz Ziouv yie. Yiem m'zing maengc mienh ninh tengx buatc jangx, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Zuiz-limc yunh mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc nyiemv jiex, mbuo horngh nyei hnangv zoih hlo nyei. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longx, Ziouv nyei waac kaux duqv wuonv. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux jaax, yiem maengc yietc liuz yietc seix. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has ransomed me. His mercy reigns, unending love, amazing grace. Lungh ndiev maaih lauh qiex hnangv sorngx nor, mba'hnoi maaih lauh aengx hmuangx. Mv baac yie sienx muoz-dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. You are forever mine. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm bun ninh mbuo yietc zungv haih longc yie mbuo qiex daaih fu-sux Ziouv, buoqc zaangc Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en nzie yie mbuo norm-norm ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv Yesu dorh yie mbuo yietc zungv ih ndorm haih daaih naaiv daaih buoqc zaangc Ziouv. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv weic Ziouv nyei en, bun yie mbuo haih jangx taux nqa'haav hingv nyei jauv. Mv gunv yie mbuo ih zanc yie mbuo zuqc buangh zuqc nyei, weic zuqc yie mbuo weic zuqc zuiz yiem naaiv baamh gen, yie mbuo nyei orv sin yaac zuqc mun, zuqc buangh zuqc baengc. Yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo hnyouv mun fai hnyouv nzauh, mv baac yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv. Ziouv nyei baengh orn beu jienv yie mbuo hnamv nyei jauv. Yiem Ziouv Yesu, laengz zingh haic Ziouv. Ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nzengc mbuo zuqc gan jienv Ziouv, mv baac gong-mienh za'gengh zoux hnangv. Lomh nzoih tov Ziouv paaiv gong-mienh daaih tengx mbuo siou ninh nyei gaeng-zuangx. Mienh camv haiz zuqc Saadaan gunv jiex, maiv oix bun hiuv Yesu njoux en. Nzauh heix mienh maiv haih duqv njoux, korv-lienh mienh ziouc mingh zunh kuv fienx. Maaih mienh camv haiz hnangv yungz dingh laaih, hieh zienc daaih oix mietc nzengc ninh mbuo. Yiem seix zaangc nzauh mouv ndau gauh, haaix dauh sienx Yesu duqv njien-youh. Yesu siev liuz maengc zuov mbuo nzuonx, mbuo ziouc horpc siev maengc weic ganh dauh. Dorh Ziouv nyei njoux en mingh zunh, mienh goiv hnyouv sienx duqv yietc liuz maengc. Ziouv paaiv mbuo juangc zoux ninh nyei gong, fungx maengc ziouc muangx waac ei jienv zoux. Siev mbuo maengc zoux Yesu bou, njaaux maanc fingx zoux Ziouv nyei sai-gorx. Dengv Diex, Dorn, Singx Lingh jiex wuom-leiz, zoux zorngv-zengx tengx mienh haih duqv njoux. Mbuo duqv juangc jienv oc, hoqc taux mv norm hoc-dauh oc, zien sienx Yesu nyei mbiuv. Zien sienx Yesu nyei mbiuv oc, ih hnoi benx da'ziepc wuov ginc. Ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv diev kouv weic Ziouv fai gorngv diev kouv weic kuv fienx. Mbuo haih hiuv duqv mbuo se zien sienx Yesu mienh oc. Baulo ninh gorngv haaix dauh sienx Yesu mienh, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zien sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc Baulo ninh gorngv Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo se benx Tin-Hungh naamh nyouz. Naaiv Lomaa Sou 8 zaang 16 yiemc oc. Zien sienx Yesu mienh maaih mbiuv nyei, mv zeiz gorngv wuov deix waac liuz hnangv, nzuih gorngv deix waac hnyouv sienx hnangv nor hnangv. Mv baac zien sienx Yesu mienh ei Ging-Sou mbuo maaih mbiuv nyei. Yietc zungv mbiuv naaic yiem da'yietv Yo^han wuov buonv sou. Zien sienx Yesu mienh zoqc zoqc maaih 10 nyungc mbiuv. Yiem wuov da'yietv Yo^han wuov buonv sou oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc jiex daaih. Zien sienx Yesu mienh maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh. Haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo maaih zien jiu tong weic zuqc zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv, mv baac sienx Yesu mienh mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Zien sienx Yesu mienh oc, maaih mbiuv gorngv sienx Yesu mienh mbuo zuqc simv nqoi zuiz, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, weic mbuo nyei zuiz Yesu zuqc daic. Hnangv nor mbuo mv haih sienx Yesu mienh liuz mbuo baamz jienv zuiz mingh naaic mv haih hnangv nor. Zien sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc muangx caux ei Ziouv nyei waac. Mbuo naaic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, sienx taux Tin-Hungh oc. Mbuo mv zeiz gorngv goiv sienx hnangv, mbuo zuqc sienx ei, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaic benx yietc nyungc mbiuv. Zien sienx Yesu mienh yaac maaih mbiuv gorngv mbuo mv guei baamh gen, mbuo mv hnamv baamh gen oc. Baamh mienh yiem naaiv baamh gen ninh mbuo daaih guei baamh gen, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh zien yietc nyungc mbiuv naaic, mbuo hnamv taux tin-dorngh nyei sic, hnamv taux hoz nqaang nyei sic. Zien sienx Yesu mienh oc, maaih mbiuv gorngv mbuo zuqc zuov jienv Yesu nzuonx. Sienx Yesu mienh mbuo gorngv da'yietv jiex nzunc Yesu daaih, daaih njoux mbuo, da'nyeic nzunc Yesu daaih dorh mbuo oc. Hnangv nor mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc liuc leiz mbuo nyei ziangh maengc daaih gan longx Tin-Hungh, mbuo zuqc zuov jienv Yesu nzuonx. Naaiv mv daan hnangv oc, zien sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnamv Ziouv yaac hnamv sienx Ziouv nyei mienh. Zien sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc hnamv sienx Yesu nyei mienh oc. Hnamv naaic haaix nyungc eix leiz? Mbuo zorqv mbuo doqc taux Ko^lin^to Zingh naaic mbuo buatc taux hnamv nyei eix leiz naaic haaix nyungc aqv. Liuz nor mbuo buatc taux oc, zien sienx Yesu mienh oc, mbuo duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac. Mbuo caux Ziouv gorngv waac naaic, zorqv mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, nduqc nyungc Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac dongh mbuo nyiemc zuiz nyei ziangh hoc hnangv, dongh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih nyei ziangh hoc hnangv. Cuotv liuz naaic Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo maaih zuiz nqaeqv jienv, Tin-Hungh zungv mv muangx mbuo. Se gorngv mbuo baamz zuiz ninh zungv mv muangx mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh mv muangx orqv mienh nyei daux gaux waac. Bun cing mbuo gorngv oc, mbuo duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac naaic, bun cing gorngv mbuo maaih yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Zien sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo duqv Singx Lingh gunv jienv dorh jienv goux jienv mbuo, weic zuqc mbuo zuiz-mienh, Singx Lingh cing-nzengc nyei Tin-Hungh oc, hnangv naaiv yiem mbuo nyei hnyouv oc, weic zuqc mbuo maaih Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Liuz Singx Lingh se daaih haih yiem mbuo nyei hnyouv oc, gunv jienv mbuo nyei maengc. Zien sienx Yesu mienh oc, haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien nyei. Mv zeiz gorngv samx cuotv zien caux dorngc nyei hnangv, dorngc naaic hungh heic nyei samx. Mv baac aav lamh zien nyei, weic zuqc maaih jaav nyei douc waac mienh wuov dorh aav lamh zien nyei daaih zorpc jienv njaaux oc, liuz bun mbuo. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo hiuv duqv zien leiz, ninh mbuo se haih samx duqv cuotv. Ih hnoi benx nqa'haav laai yiem mbuo hoqc nyei oc, zien sienx Yesu mienh naaic oix zuqc diev kouv weic Ziouv yaac diev kouv weic kuv fienx. Hnangv nor nor mbuo hoqc taux norm hoc-dauh naaiv oc, gorngv zien sienx Yesu mbiuv naaic bun mbuo oix zuqc zaah mbuo ganh, kauv mbuo ganh, dorh mbuo hoqc nyei daaih mv deix mbiuv naaiv mangc gaax mbuo nyei maengc naaic gengh maaih zien-zien sienx Yesu nyei mbiuv nyei fai. Hnangv Baulo gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang 5 yiemc ninh gorngv mbuo zuqc zaah ganh mangc gaax mbuo za'gengh sienx Yesu fai mv sienx. Mbuo zuqc kauv mbuo ganh oc, liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx fai mv sienx. Hnangv nor nyei, naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo hoqc taux mv deix mbiuv naaiv tengx duqv bun mbuo. Mv zeiz gorngv mv deix mbiuv naaiv hoic mbuo. Mv deix mbiuv naaiv tengx duqv mbuo, bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc mbuo mv zuqc cai taux mbuo sienx nyei. Weic naaiv mbuo mv zuqc sienx Tin-Hungh daaih gorngv, Ov, mbuo duqv gengh maaih, mbuo duqv gengh hnangv nor, mbuo haih sienx wuonv oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi mingh da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 13 yiemc, da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 13 yiemc oc. Zien sienx Tin-Hungh mienh nyei mbiuv benx da'ziepc ginc, diev kouv weic Ziouv, diev kouv weic kuv fienx. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 13 yiemc. Gorx-youz aac, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo maiv dungx weic naaic hnamv maiv mengh baeqc. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih zuqc mv sienx Tin-Hungh mienh hnamv nzorng ninh mbuo nor, ninh mbuo hnamv mengh baeqc. Ninh mbuo zuqc ga'naaiv mienh gorngv nzorng mbuo, mbuo gan longx Tin-Hungh naaic mienh zungv nzorng oc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv heuc mbuo, se gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih zien sienx Tin-Hungh nyei mbiuv oc, mv dungx hnamv gorngv mbuo hnamv mengh baeqc nyei. Mbuo zuqc mengh baeqc gorngv mienh ndongc haaix nzorng mbuo weic zuqc mbuo ziangh nyei maengc, mbuo zoux nyei sic mienh ndongc haaix nzorng mbuo. Mv gunv gorngv mbuo mv zoux haaix nyungc weic mienh, mv zoux haaix nyungc hoic mienh. Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 13 yiemc gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yo^han ninh gorngv ninh fiev deix Tin-Hungh nyei waac naaiv bun mbuo hiuv duqv oc, mbuo haih maaih yietc liuz nyei maengc, bun mbuo haih hiuv duqv mbuo maaih mbiuv oc. Naaiv naaic yietc zungv nzutv zunv gorngv naaic dongh mv yiemc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, meih mbuo haih hiuv duqv mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic zuqc mbuo maaih sienx Tin-Hungh mienh nyei mbiuv. Weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu, sienx kaux Yesu nyei mienh oc, yietc nyungc mbiuv naaic mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 29 yiemc Baulo porv mengh oc, ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Tin-Hungh mv daan gorngv njoux mbuo, heuc mbuo daaih benx ninh naamh nyouz hnangv, mv baac heuc mbuo daaih maaih buonc caux ninh siouc kouv. Se gorngv Yesu ganh zuqc siouc kouv, mbuo mangc gong-zoh mbuo ganh zuqc siouc kouv, sai-gorx mbuo ganh zuqc siouc kouv, ih zanc buangv nzengc lungh ndiev oc, mv gunv yiem janx-jieqv deic-bung, yiem duonx hoic nyei deic-bung, yiem ziex nyungc deic-bung, ih zanc naaic sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zuqc daic weic Ziouv nyei mbuox. Hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh mv daan gorngv sienx hnangv, oix zuqc weic ninh siouc kouv. Se gorngv mbuo duqv siouc kouv weic Ziouv, duqv siouc kouv weic kuv fienx naaic, bun cing gorngv maaih biuv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 21 yiemc gorngv, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Yesu ganh siouc kouv oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Yietc nyungc zien nyei sienx Yesu mienh nyei mbiuv naaic, diev kouv weic Ziouv, diev kouv weic kuv fienx. Hoqc taux naaiv oc, se siouc kouv weic Ziouv, siouc kouv weic kuv fienx naaic, mv zeiz siouc kouv weic ganh zoux nyei zuiz. Mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei zuiz, mbuo zuangx nyei, mbuo siou nyei naaic, mv zeiz oc. Mv zeiz gorngv yie zoux dorngc mienh liuz yie siouc kouv, mv zeiz. Yie zoux hoic mienh liuz yie siouc kouv naaic, mv zeiz dongh naaic. Naaiv naaic siouc kouv weic mbuo sienx Yesu, weic mbuo benx Yesu naamh nyouz, weic mbuo zunh kuv fienx. Mbuo buatc da'cing nyei oc. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang 17 yiemc gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix bun meih mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic nyei sic siouc kouv. Zoux kuv sic siouc kouv naaic, dongh naaiv oc benx mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo zoux waaic sic zuqc siouc kouv, mbuo zuangx mbuo ndaam nyei. Naaic mv zeiz gorngv mbiuv gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Naaiv bun cing mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, weic Tin-Hungh nyei mbuox siouc kouv benx zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Weic siouc kouv nyei ziangh hoc naaic, mbuo duqv Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv, mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc gorngv, mbuo hnangv haaix nor caux Giduc maaih buonc siouc kouv camv, mbuo yaac hnangv wuov nor kaux Giduc duqv Tin-Hungh orn hnyouv camv. Zien sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo siouc kouv weic Tin-Hungh, siouc kouv weic kuv fienx naaic, jaa siouc kouv camv oc. Ninh mbuo jaa duqv Tin-Hungh orn hnyouv camv, ninh mbuo jaa maaih orn hnyouv. Weic Yesu siouc kouv duqv yietc liuz mv zitc nyei zingh nyeic. Matv^tai Sou ninh gorngv da'hmz zaang da'ziepc ninh gorngv, weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc oc. Weic Yesu oc, weic Yesu nyei mienh, weic ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux nyei mienh, weic zuqc ei jienv Yesu za'eix ziangh nyei mienh, m'deix mienh naaic mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, zuqc mienh hoic ninh mbuo oc, fai buangh zuqc haaix nyungc zuqc kouv siouc kouv, mv baac ninh mbuo maaih orn-lorqc weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo maaih Ziouv zoux Ziouv gunv ninh mbuo maengc. Naaiv bun mbuo mangc taux oc, maaih Yesu zoux Ziouv gunv nyei mienh benx mbiuv gorngv mbuo zuqc siouc kouv weic Yesu. Weic naaiv hnangv mbuo hoqc taux nor, mbuo mv hnamv taux, mv hnamv mengh baeqc oc, zoux haaix nyungc mienh nzorng sienx Tin-Hungh mienh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang 17 yiemc gorngv, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Ninh gorngv, ih zanc mv gunv mienh hoic mbuo, mv gunv gorngv mbuo zuqc siouc kouv haaix nyungc, mv haih beiv taux dorh nqa'haav hingv mbuo duqv yietc liuz njien-youh orn-lorqc yiem wuov tin-dorngh naaic, mv haih beiv taux. Naaiv Baulo ninh hiuv duqv ninh gorngv nyei oc. Baulo naaic zuqc wuonx jienv loh, zuqc mienh hoic, zuqc mienh lorz qangx daix ninh, zuqc mienh, ninh buangh zuqc nyungc-nyungc dongh mbuo hnamv duqv zaaic nyei. Nyungc-nyungc ninh oix zoux naaic zunh kuv fienx mbuox mienh, bun mienh mv zuqc ndortv deic nyuoqc hnangv. Mv baac mienh lorz qangx hoic ninh. Mv baac ninh gorngv, mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc yiem naaiv naaic, dangh baav faix-fiuv sic. Ninh buangh nyei naaic ninh fiev daaih ninh gorngv zuqc mborqv mbu'ziex nzunc, zuqc mun mbu'ziex nzunc, zuqc hoic mbu'ziex nzunc, ninh gorngv jienv camv gorngv, mv baac ninh gorngv liemh maiv lamh beiv dorngx dongh mbuo buangh zuqc duqv yietc liuz nyei njang-laangc nyei ziangh hoc naaic. Ging-Sou naaic mengh gorx njaaux mbuo gorngv sienx Yesu mienh naaic oix zuqc siouc kouv weic Ziouv, oix zuqc siouc kouv weic kuv fienx. Yo^han ganh gorngv, gorx-youz aac, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo maiv dungx weic naaic hnamv maiv mengh baeqc. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang 13 yiemc. Naaiv nor, mv baac maaih ziex nzunc mienh nzorng mbuo naaic, mbuo hnamv mv mengh baeqc oc. Maaih deix mienh hnangv nor nyei, zuqc mienh nzorng ninh mbuo, ninh mbuo mv mengh baeqc weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Haaix jangx ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor, haaix jangx ninh mbuo horpc zuqc caux haaix nyungc mienh horpc nzengc, haaix nyungc mienh a'hneiv ninh mbuo nyei aqv. Daaux nzuonx oc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac naaic, mienh ninh mbuo nzorng Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac nzorng mbuo. Mbuo mangc mbuo nyei deic-bung ih zanc mbuo hiuv duqv oc, lingc leiz cuotv daaih camv nyei, ninh mbuo nzorng taux sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Zaih dangh nziouv zanc se gorngv mbuo deic-bung mv yienc Tin-Hungh nyei en, mv korv-lienh mbuo nor, mbuo da'hnangv dieh norm deic-bung nor, zuqc zeix zuqc hoic fih hnangv nyei. Mangc mbuo nyei saengv mbuo hiuv duqv aqv. Naaiv nor nyei mbuo zuqc mengh baeqc nyei. Ninh gorngv mv dungx mv mengh baeqc. Ninh gorngv maaih deix mienh naaic sienx Tin-Hungh, o, sienx Tin-Hungh nor njien-youh lorh, daaih mv maaih baengc aqv, mv zuqc mienh hoic, mv zuqc mienv hoic. Mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv. Sienx Tin-Hungh naaic daaux nzuonx gauh fatv zuqc mienv hoic. Se gorngv mbuo sienx mienv nyei mienh, mbuo zoux mienv nyei naamh nyouz naaic, mienv hoic mbuo zoux haaix nyungc? Mv baac weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz daaih, mienv cingx daaih hoic mbuo, mienv cingx daaih ging borqc mbuo. Weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mienv ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh. Hnangv nor ninh noic duqv deix meih, zeix meih, hoic meih, ging borqc meih, nduov meih leih go Tin-Hungh. Naaiv naaic gengh jienv gorngv mbuo mangc taux mbuo duqv ziex, yie sienx gorngv mbuo yaac duqv jiex nyei. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mienh nzorng Ziouv nyei mienh naaic, ninh mbuo daaih nzorng bou nyei. Sorng mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou mienh naaic, ninh mbuo nzorng mbuo nyei Ziouv nor, ninh daaih nzorng mbuo nyei. Yie sienx gorngv mbuo duqv jiex yiem mbuo ganh nyei maengc, zuqc mienh nzorng, zuqc mienh hoic, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh mv daan gorngv gorngv doqc, zuqc mienh nouz mbuo, zuqc mienh mangc mv jiex mbuo, zuqc mienh mangc piex mbuo, zuqc mienh mangc mv faaux mueic mbuo. Weic zuqc mbuo zoux horpc nyei, ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic zuqc mbuo hnamv jienv gorngv mbuo oix dorh kuv fienx mingh mbuox mienh, bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc hnangv. Ninh mbuo zoux daaih bun mbuo doqc gormx fungc aqv. Mv baac mbuo gorngv, yie hnamv mengh baeqc. Mbuo zuqc mengh baeqc. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo corc baamh mienh hnangv nor nzorng oc, nzorng joux waac naaic ndo jiex nyei waac. Yie mv oix meih, yie mv a'hneiv meih, yie mv hnamv meih naaic corc liangv nyei oc. Mv baac nzorng naaic gengh mv oix jiex nyei, ndo jiex nyei. Mbuo zuqc mengh baeqc mienh nzorng mbuo nyei hnangv nor. Naaiv naaic gengh bun cing gorngv meih mbuo sienx Yesu mienh zuqc siouc kouv weic Ziouv weic kuv fienx naaic benx yietc nyungc biuv longx gorngv bun mbuo. Weic zuqc mbuo diev kouv siouc kouv naaic bun mbuo sienx Yesu mienh naaic, bun mbuo mangc taux oc, bun mbuo zieqv duqv gorngv oc, naaiv maaih camv gorngv yiem dien norm deic-bung naaic ninh mbuo diev kouv weic Yesu nyei mbuox, weic zuqc mienh hoic, weic zuqc hungh jaa hoic, weic zuqc ziex nyungc nyei. Mv baac maaih mienh diev kouv oc, weic zuqc ninh mbuo ganh zoux nyei hoic. Yie mv zeiz gorngv taux naaic dangh ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic, mv zeiz gorngv mbuo diev kouv weic zuqc mbuo mv haih gorngv daaih mienh ging borqc mbuo, mv zeiz oc. Naaiv naaic weic zuqc mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei, mv baac mienh nzorng mbuo weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh hnangv, weic zuqc mbuo dorh kuv fienx mingh mbuox mienh hnangv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic oix zuqc zieqv duqv gorngv oc, maaih ziangh hoc naaic weic mbuo zoux horpc zuqc diev. Mbuo diev oc, mbuo diev duqv mbuo cingx daaih haih hlo yiem Tin-Hungh. Oix zuqc sinx mbuo nyei sienx fim cingx daaih haih hlo oc. Mbuo buangh nyei kouv naaic haih sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo horpc zuqc a'hneiv dongh mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo buangh zuqc nyei oc, weic zuqc mbuo maaih buonc caux Yesu siouc kouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih buonc caux Yesu siouc kouv. Naaiv se zien sienx Yesu mienh mbiuv. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic mienh nzorng mbuo weic zuqc mbuo sienx Yesu, weic mbuo gan longx Yesu naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih buonc mbuo caux Tin-Hungh diev kouv. Mv zeiz gorngv weic mbuo zoux nyei zuiz. Diev kouv weic Ziouv da'yietv jiex nyungc oc. Weic haaix nyungc mienh zoux hoic, zoux doqc sienx Yesu nyei mienh, bun ninh mbuo zuqc diev kouv, mv gunv gorngv ninh mbuo zoux longx nyei sic, zoux horpc nyei sic. Yiem Yo^han Sou 15 zaang 18 mingh taux 21, Yesu ninh hnangv nor gorngv oc, mienh nzorng mbuo weic zuqc ninh nzorng Ziouv oc. Dauh dauh mienh se gorngv mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei, mbuo zunh kuv fienx hnangv, mv baac mienh mv oix gorngv mbuo, mienh nzorng gorngv mbuo naaic, ninh mbuo mv zeiz nzorng mbuo oc, ninh mbuo nzorng mbuo Ziouv, weic zuqc Ziouv nyei waac nuqv taux dongh ninh mbuo ziangh nyei maengc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo oix zuqc jangx jienv ninh mbuo nzorng yie ndaangc. Naaiv Yesu gorngv nyei waac. Se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo hnangv hnamv caux ninh mbuo guei baamh gen wuov deix. Se gorngv mbuo guei baamh gen, mbuo ei baamh gen, mbuo hanc hnangv ninh mbuo nor, mbuo daaih ninh mbuo daaih hnamv mbuo oc. Zoux waaic mienh naaic daaih hnamv mbuo nyei. Yiem naaiv baamh gen mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, se gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh hnamv mbuo oc, fai gorngv ndaam mengh sienx Yesu mienh hnamv mbuo oc. Naaic weic zuqc mbuo zoux sic guei baamh gen daaih hnangv ninh mbuo nor. Meih a'hneiv ninh mbuo zoux nyei zuiz, meih caux ninh mbuo zoux nyei zuiz, ninh mbuo se a'hneiv mbuo. Se gorngv mbuo gengh ei jienv Ziouv nyei waac zoux nor, ninh mbuo haih nzorng Ziouv yaac nzorng mbuo. Mv baac se gorngv mbuo guei baamh gen, baamh mienh yaac hnamv mbuo, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo zoux hnangv ninh mbuo nor zoux. Mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen, yie ginv meih mbuo cuotv daaih weic naaiv baamh gen mienh nzorng meih mbuo. Mbuo buatc Yo^han Sou 15 zaang 18 yiemc taux 21 yiemc gorngv jienv mengh gorqv mienh nzorng mbuo weic zuqc mbuo mv guei baamh gen. Zoux haaix nyungc oc? Mbuo zuqc diev kouv weic Ziouv, mienh zungv nzorng mbuo weic zuqc mbuo mv guei baamh gen. Se gorngv haaix dauh mv guei baamh gen yiem ih jaax hnoi oc, mienh gorngv mbuo hngongx haic, mienh ki mbuo, mienh daanh mbuo, mienh zoux ziex nyungc nyei, maaih deix corc gorngv doqc mbuo weic zuqc mbuo mv guei baamh gen. Naaiv duqv hnamv zaaic nyei, duqv hnamv mbuoqc horngh haic, hnamv mengh baeqc nyei. Baulo yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang 13 gorngv, zuqc mienh gorngv waac-huv, yie mbuo gorngv longx bun ninh mbuo. Taux ih zanc yie mbuo zoux baamh mienh nyei la'fapv-zaa, yaac zoux baamh mienh nyei ga'naaiv-dienh. Ninh gorngv weic zien, weic zuqc ninh zien sienx Yesu mienh, ninh ziangh ei jienv Tin-Hungh oc, ninh mbuo gorngv kuv fienx mbuox mienh, gorngv zien nyei leiz mbuox mienh. Mienh dorh daaih gorngv waac-huv hoic ninh mbuo. Mbuo doqc Da'yietv Ko^lin^to Sou, Da'nyeic Ko^lin^to Sou, mbuo buatc aqv, mienh gorngv haaix nyungc waac-huv hoic ninh mbuo. Liuz wuov zuqc hnoi mv daan gorngv waac-huv hoic ninh mbuo, ninh mbuo zunh kuv fienx mbuox mienh hnangv duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mv baac mienh mangc ninh mbuo naaic, gengh mv zic zinh gorx benx la'fapv-zaa fai gorngv benx ga'naaiv-dienh. Naaiv yie mbuo maengc mbuo buangh jiex nyei oc. Se gorngv mbuo buatc mienh oc, ninh mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc, mbuo gengh zien hnamv gorx ninh mbuo, mbuo lorz zien leiz mingh mbuox ninh mbuo oc. Ninh mbuo gengh mangc mv jiex gorx mbuo, mv daan gorngv daanh mbuo oc, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux sic naaic da'hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv la'fapv-zaa, hnangv ga'naaiv-dienh nor, gengh haaix jangx oc, ninh mbuo oix sortv guangc, ninh mbuo dorh mingh guangc nyei hnangv, ninh mbuo zungv mv oix muangx taux. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh duqv jiex nyei, mbuo maaih muoz-doic, maaih cien-ceqv doic, maaih laangz zong doic dongh mbuo hiuv nyei, mbuo gengh hnamv gorngv ninh mbuo oix mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Ninh mbuo daaux nzuonx oc, ninh mbuo gengh zoux duqv doqc gorngv mangc mv jiex gorngv mbuo zoux nyei, mv zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei en zingh yietc deix, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Yesu nyei mienh ziangh doix-dekc taux baamh gen nyei mienh nor, ninh mbuo ndongc haaix buangh zuqc sic. Weic zuqc mbuo ziangh nyei maengc doix-dekc taux baamh gen hanc nyei, baamh gen zoux nyei, ninh mbuo ndongc haaix nzorng mbuo, weic zuqc ninh mbuo nzorng Ziouv. Lungh ndiev naaiv mbuo buatc haaix nyungc zaangc zienh baac mv buatc ninh mbuo ndongc haaix nzorng ndongc ninh mbuo nzorng sienx Yesu nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc? Yesu mienh gorngv, Yesu dauh ninh gorngv, Yie zoux zien leiz, zien jauv, cuotv liuz sienx kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv cuotv liuz Yesu norm mbuox maiv maaih ganh norm mbuox bun mienh haih duqv njoux. Mv norm Ging-Sou mv dauh Yesu nor oc, sienx Ging-Sou mv dauh Yesu nor, meih sienx Yesu meih zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mingh oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh mv diuh jauv oc. Mienh oix yangh haaix diuh jauv sueih bieqc ninh mbuo yangh, mv baac setv mueiz ninh mbuo oix mingh taux tin-dorngh. Mv baac Ging-Sou mv dauh Yesu gorngv cuotv liuz mbuo sienx kaux Yesu maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh, maiv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Hnangv nor mienh sai nzorng gorx zien leiz oc. Mbuo buatc taux lungh ndiev nor mbuo buatc cuotv liuz ninh mbuo buatc taux haaix dauh buatc ninh mbuo sienx oc, hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac zien oc, haaix dauh gengh zien zien sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo buatc maaih goiv yienc nyei maengc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo buatc taux maiv sienx nyei mienh hnamv mengh baeqc. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'feix yiemc gorngv, maiv sienx nyei mienh hnamv maiv mengh baeqc. Meih mbuo ih zanc maiv mingh caux ninh mbuo ceux lunc zoux waaic sic, ninh mbuo ziouc gorngv doqc meih mbuo. Bide gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zinh ndaangc caux ninh mbuo zoux doic. Ih zanc mbuo sienx Yesu daaih, mbuo mv caux ninh mbuo ceux lunc, mv caux ninh mbuo zoux waaic sic. Ih zanc oc, zinh ndaangc zoux doic mv baac daaux nzuonx ih zanc ninh mbuo gorngv doqc mbuo. Maaih deix mienh gorngv, Yie sienx Yesu daaih zuqc mienh gorngv doqc oc, gengh haiz mbuoqc horngh. Naaiv Ging-Sou zungv gorngv jienv oc, 2000 hnyangx jiex daaih ninh zungv gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv dungx gorngv zoux sic gorngv mbuo mv mengh baeqc zoux haaix nyungc zinh ndaangc mbuo caux zoux longx jiex nyei doic mangc mv faaux mueic mbuo, gorngv doqc mbuo, gorngv ziex nyungc hoic mbuo. Mbuo mv mengh baeqc weic zuqc mbuo oc caux ninh mbuo, mbuo mv ceux lunc, mv caux ninh mbuo zoux zuiz. Naaiv mbuo buatc oc, zorqv zinh ndaangc caux ninh mbuo zoux zuiz doic oc, ih zanc mbuo mv caux ninh mbuo zoux zuiz doic, ninh mbuo guangc. Mv daaih gorngv ninh mbuo guangc caux mbuo, ninh mbuo daaux nzuonx daaih hemx mbuo, gorngv doqc mbuo, gorngv ki mbuo, gorngv daanh mbuo oc. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux hoz nqaang dongh mbuo duqv yiem nyei dorngx oc, tin-dorngh nor, mv gunv ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mienh ki mienh gorngv doqc naaic, mv fungc beiv duqv taux dongh mbuo yietc liuz duqv nyei zingh nyeic. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Hnangv Baulo mbuox Fi^lipv^poi Zingh naaiv gorngv, Maiv dungx gamh nziex caux meih mbuo doix-dekc wuov deix. Meih mbuo maiv gamh nziex se zoux jangx-hoc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc mietc, mv baac meih mbuo oix duqv njoux, se Tin-Hungh oix njoux meih mbuo. Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 28 yiemc gorngv, mv gunv mienh ndongc haaix zoux doqc, ndongc haaix daanh, ndongc haaix ki, ndongc haaix mangc mv faaux mueic, mbuo zuqc siouc kouv weic Ziouv, siouc kouv weic kuv fienx, mv baac mbuo mv duqv gamh nziex. Meih mbuo zuqc hiuv duqv oc, se gorngv mbuo mv gamh nziex, mbuo benx jangx-hoc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei oc zuqc mietc. Mbuo zoux nyei duqv yietc liuz nyei maengc. Zoux haaix nyungc ninh mbuo nzorng mbuo nyei maengc oc, weic zuqc mbuo ziangh nyei maengc, njang nyei maengc naaic aengx taux hmuangx nyei maengc naaic hnangv nor. Zorqv mbuo gengh zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo buatc taux hnangv nor nyei maengc. Siouc kouv nyei ziangh hoc mbuo haih a'hneiv nyei orn-lorqc nyei, mbuo maaih buonc caux Yesu siouc kouv. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 12 mingh taux 13 gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc. Meih mbuo zuqc buangh kouv nyei seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor, yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic ganh nyungc. Maaih deix mienh gorngv, Yie buangh naaic maiv maaih dauh buangh jiex saah? Maaih mienh buangh jiex mi'aqv, weic zuqc ziex cin hnyangx jiex daaih maaih mienh buangh gauh kouv jiex meih. Naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, mv dungx hnamv mv mengh baeqc. Ging-Sou gorngv dungx hnamv mv mengh baeqc weic zuqc oix zuqc hnamv duqv tong nyei, oix zuqc mengh baeqc nyei. Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Hnangv naaic Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc haic. Ih zanc mbuo siouc kouv oc, dorh Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo duqv njien-youh. Naaiv ih zanc, naaiv hnangv mbuo mangc fangx nor, butv zoih mienh caux Laa^saa^latv wuov oc, mbuo daaih oc, mbuo buatc oc. Naaiv naaic fangx naaic mbuo buatc taux hnangv nor nyei. Ih zanc naaic mbuo duqv ciouh zuqv dunc mv baac daic liuz ndortv deic nyuoqc naaic mv zic. Nzaaux hnangv hmeiv nyanc mv baac daic liuz weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yiem naaic zic jiex. Duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh naaic mv zic, mv baac ndortv nzengc lungh ndiev duqv lingh wuonh naaic zic nyungc-nyungc. Naaiv ninh gorngv taux mbuo mbuo naaic hnangv nor nyei. Hnangv naaic Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc haic. Yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo wuov laanh mienh maaih camv njien-youh, maaih camv maaih orn-lorqc, maaih camv maaih kouv naanc, mbuo faaux njiec njiec yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Yesu daaih ziouc mbuo duqv njien-youh orn-lorqc. Mbuo mv dungx hnamv taux minc zinh, mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Baulo ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh oix zuqc mienh zoux doqc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc taux da'feix yiemc mbuo buatc taux, se gorngv haaix laanh mienh oix gan longx Tin-Hungh, zuqc mienh zoux doqc. Naaiv mbuo buatc taux mbuo zuqc mbenc jienv, diev jienv nyei, zuqc mbungh jienv. Tin-Hungh mv zeiz gorngv sienx liuz Tin-Hungh mv zuqc siouc kouv. Yiem naaiv Ging-Sou mv maaih yietc norm dorngx gorngv sienx Yesu mv zuqc siouc kouv, yiem naaiv baamh gen mv maaih yietc norm dorngx. Maaih mienh camv gorngv sienx Yesu zuqc daic weic zuqc Yesu ganh gorngv, haaix dauh oix gan yie, oix zoux yie nyei sai-gorx, oix sienx yie, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nziaauc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan yie mingh. Ndaam nziaauc nzaangc jaax maaih leiz gorngv oix zuqc daic oc. Haaix dauh ninh mbuo yiem wuov gitv lungh ndiev naaic oix daic, oix ding daic mienh nor, ninh mbuo ganh ndaam jienv ninh mbuo nziaauc nzaangc jaax liuz ding ninh mbuo ganh daic. Sienx Yesu mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo haih daic nyei weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem dieh norm deic-bung naaic da'gengh hnangv nor nyei. Bide gorngv taux zoux horpc diev kouv nyei fuqv ninh gorngv, mv baac ninh gorngv bun mbuo mangc taux ninh gorngv, maiv dungx gamh nziex haaix dauh. Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se bun meih mbuo laaix zoux kuv sic siouc kouv, naaiv corc gauh longx weic zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 17 yiemc. Weic zoux horpc, weic mbuo sienx kaux Yesu, weic kuv fienx, weic Ziouv siouc kouv naaic longx bun mbuo. Gauh longx oc, zoux waaic zuqc siouc kouv nyei. Yiem naaiv seix zaangc, haaix nor mbuo zuqc siouc kouv, mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh oc, yie siouc kouv weic kuv fienx weic Ziouv fai? Weic yie sienx Yesu zoux kouv fai? Fai weic yie ganh zoux nyei zuiz siouc kouv? Sorng weic ganh zoux zuiz siouc kouv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac weic Yesu, weic kuv fienx zuqc siouc kouv, mbuo maaih orn-lorqc, mbuo maaih buonc caux Yesu siouc kouv. Tin-Hungh heuc mbuo benx ninh naamh nyouz. Naaiv benx mbiuv gorngv mbuo diev kouv weic Yesu. Diev kouv weic kuv fienx oc. Mbuo haiz taux, mbuo gorngv taux nyei njiec, taux nyei muoc mbuo, ninh mbuo mingh ziex norm ziex norm dorngx nyei. Ninh mbuo nor, mbuo camv nyei mbuo haih gorngv mbuo diev kouv weic kuv fienx nyei, mv baac mbuo nor gengh gorngv cuotv nzuih hnangv. Yie ganh nor gorngv cuotv nzuih camv nyei, mv baac gengh diev kouv weic kuv fienx se mv ndaaic camv. Hnangv ninh mbuo nor siev jienv nyungc-nyungc, mv lauh mv lauh mingh norm deic-bung, mv lauh mv lauh mingh norm deic-bung oc, weic oix bun Ziouv nyei njang-laangc gormx lungh ndiev, weic bun Ziouv nyei mbuox gormx lungh ndiev, bun mienh haih taaih Tin-Hungh. Mv gunv haaix fingx mienh baac hnangv Laauc Yaangh Sou gorngv nor, yiem wuov tin-dorngh oc, fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc waaic mienh gapv zunv ceng Tin-Hungh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen ih zanc corc maaih ziex fingx mienh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei mauv oix dorh kuv fienx mingh mbuox taux ninh mbuo. Maaih sienx Yesu nyei mienh zuqc buangh ziex nyungc hoic weic kuv fienx. Se gorngv mbuo zuqc buangh oc, mbuo zuqc buangh, mbuo mv zuqc cai taux gorngv zoux haaix nyungc mbuo zuqc buangh. Mbuo mv zuqc cai taux mbuo nyei sienx fim. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo mingh zunh kuv fienx ganh norm deic-bung, ninh mbuo buangh zuqc hoic nyei sic. Ninh mbuo cai taux gorngv, Ov, yie zoux naaiv zic zinh nyei fai ni? Yie zunh kuv fienx naaiv zic nyei fai ni? Weic zuqc maaih hungh jaa hoic, maaih mienv hoic, maaih mienh hoic, maaih maengc, maaih baengc hoic taux mbuo nyei maengc. Mv baac daaux nzuonx oc, mbuo zuqc hnamv taux yiem mbuo nyei hnyouv naaic gorngv, Yie buangv hnyouv oc, weic zuqc yie buangv hnyouv diev kouv weic Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yie buangv hnyouv diev kouv weic Tin-Hungh kuv fienx oc. Weic zuqc ih zanc naaiv mbuo yiem naaiv deic-bung nor, maaih deix zungv oix diev kouv weic Yesu norm mbuox. Mingh ndau mbuo zungv mv oix gorngv mbuox mienh taux Yesu jauv, weic zuqc mbuo mv oix gorngv mbuox mienh mbuo sienx Yesu. Weic zuqc gorngv taux sienx Yesu nor, haiz mbuo mv benx yiem, deix baav mbuo mv ziangh ei Yesu nyei waac fai mbuo mv oix gorngv mbuox mienh fai. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc diev kouv weic kuv fienx. Ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv nyei mienh naaic zuqc siouc kouv. Zuqc siouc kouv nyei mienh haih tengx duqv mbuo mv hanc zuiz, mv hanc baamh gen. Mbuo buangh zuqc kouv naanc weic kuv fienx nyei mienh naaic, mv buatc taux baamh gen nzueic, mv buatc taux zuiz nzueic. Ninh mbuo buatc zuiz naaic gengh orqv haic, zuiz jaax-zinh naaic zuqc daic, zuqc daic zuqc ndortv deic nyuoqc leih Tin-Hungh naaic gengh kouv haic. Ninh mbuo buatc taux deic nyuoqc, ninh mbuo se daaih gengh jorm hnyouv mingh mbuox mienh taux tin-dorngh. Mbuo mv buatc taux dingc zien deic nyuoqc nyei eix leiz naaic, mbuo mv haih mbuox mienh oix zuqc mingh tin-dorngh nyei jauv. Zuqc siouc kouv weic Ziouv weic kuv fienx nyei mienh naaic, horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih mbiuv gorngv ninh mbuo gengh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Siouc kouv weic kuv fienx naaic, mbuo haiz taux gorngv yiem ziex norm deic-bung weic kuv fienx. Jiex daaih norm buoqc zaangc oc, maaih dauh janx nor yiem wuov Janx-Jieqv deic-bung oc, ninh mbuo daaih taux zoux zingh ginx nyei naaiv. Ninh mbuo gorngv yiem ninh mbuo deic-bung naaic sienx Yesu mienh naaic, haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo daaih sienx Janx-Nqorngv-Beu nyungc janx oc, daaih ziangh laangz ziangh laangz daix jienv mingh. Meih maaih nyei biauv, maaih nyei saeng-kuv, maaih nyei ga'naaiv ninh mbuo zorqv nzengc. Zoux gorngv ih zanc naaic fu'jueiv doh naanc nor, ninh mbuo daix domh mienh mv daix fu'jueiv, maaih deix naaic fu'jueiv liemh fu'jueiv daix. Ih zanc fu'jueiv doh naanc camv gorngv liuz ninh mbuo lorz biauv daaih bun fu'jueiv doh naanc yiem, weic zuqc ninh mbuo die ninh mbuo maa zuqc nyungc ga'naaiv Janx-Nqorngv-Beu daix nzengc. Nyungc nqorngv-beu naaic ninh mbuo daix sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo gorngv naaic longx nyei bun ninh mbuo oc, ninh mbuo zaangc nyungc zienh naaic hnangv nor. Liuz ninh mbuo daaih taux ninh gorngv yiem mbuo deic-bung naaiv mbuo gorngv sienx Yesu nor, mbuo gorngv mbuo oix zuqc daic weic Tin-Hungh nor, mbuo gorngv benx waac hnangv. Yiem ninh deic-bung naaic ninh mbuo hnoi-hnoi buatc. Ih zanc naaiv zorqv mbuo doqc lungh ndiev nyei fienx nor, mbuo doqc lungh ndiev ninh mbuo zaah taux naaic yiem Janx-Jieqv deic-bung naaic hnoi-hnoi sienx Yesu mienh zuqc daix daic. Yiem dieh norm deic-bung oc, mbuo buatc taux dongh ninh mbuo zaangc duqv ninh mbuo nqorngv-beu nyungc janx oc, ninh mbuo hoic. Janx-nqorngv-njang nyungc janx ninh mbuo yaac hoic mbuo. Janx-nqorngv-diemv nyungc janx ninh mbuo yaac hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux yiem Janx-nqorngv-diemv nyei Indie deic-bung oc, ninh mbuo zorqv sienx Tin-Hungh mienh, ziangh biauv mienh oc, ninh mbuo daix nzengc. Zorqv ninh mbuo biauv buov nzengc, zorqv ninh mbuo buoqc zaangc dorngx buov nzengc. Naaiv mbuo mv zuqc yie gorngv oc, mbuo mangc, mbuo koi lungh ndiev fienx daaih mbuo buatc aqv. Mangc sienx Yesu mienh douc nyei fienx nor mbuo buatc oc. Naaiv diev kouv weic kuv fienx naaic, zuqc siouc kouv weic Ziouv nyei kuv fienx naaic, ninh mbuo horpc zuqc laengz zingh nyei. Mbuo horpc zuqc laengz zingh weic ninh mbuo zoux nyei, weic zuqc ninh mbuo maaih buonc diev kouv weic Ziouv yaac maaih mbiuv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo mv horpc zuqc nyaiv benx sienx Yesu mienh, caux mv horpc zuqc nyaiv kuv fienx. Ging-Sou gorngv, mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv. Oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 16 yiemc. Ninh gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo laaix sienx Giduc, laaix sienx kuv fienx, zuqc siouc kouv naaic mbuo mv horpc zuqc nyaiv oc. Mbuo zoux zuiz daaih nor horpc zuqc nyaiv aqv. Mienh daanh mbuo weic zuqc mbuo zoux zuiz naaic mbuo horpc zuqc nyaiv. Sienx Tin-Hungh mienh naaic zuiz naaic zuqc nyaiv nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, mienh daanh mbuo naaic mbuo mv horpc zuqc nyaiv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, mv horpc zuqc nyaiv weic zuqc mbuo daaux nzuonx oix zuqc ceng Tin-Hungh, meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Mbuo mienh gorngv ih zanc gorngv sienx Yesu nor, m'jiex waac naaic gorngv duqv heng gorx. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, sienx Yesu m'jiex waac naaic, yiem An^ti^okc Zingh, dauh norm jiu-baang yiem An^ti^okc Zingh ninh mbuo gorngv mv guanh mienh naaiv ninh mbuo zuangv Yesu nyei mienh. Ninh mbuo gan Yesu nyei mienh, ninh mbuo heuc Yesu Mienh, hnangv Yesu nor. Liuz ih zanc mbuo sienx Yesu daaih mbuo gorngv mbuo benx Yesu Mienh. Hnangv nor naaic mbuo hnangv Yesu nyei fai? Mbuo zuangv Yesu fai? Mbuo zoux sic hnangv Yesu nyei fai oc? Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu, Yesu hnangv nor zoux, mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 16 yiemc, Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Baulo mbuox Ti^mo^tai yaac fih hnangv nyei, yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang da'betv yiemc taux da'juov yiemc ninh gorngv, maiv dungx nyaiv tengx mbuo nyei Ziouv Yesu zoux zorng-zengx, weic zuqc Giduc zuqc wuonx jienv loh. Weic Giduc, yie zuqc wuonx jienv loh. Meih yaac maiv dungx weic yie nyaiv. Daaux nzuonx meih yaac oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv weic kuv fienx maaih buonc siouc kouv. Mv yiemc Ging-Sou naaiv corc mbuo zaah muonc mbuo corc caeqv daaih mangc nor, Tin-Hungh mv daan njoux mbuo cuotv daaih yiem zuiz, yiem mienv nyei buoz-ndiev, mv baac Tin-Hungh njoux mbuo daaih bun mbuo maaih buonc weic ninh siouc kouv. Siouc kouv yiem mbuo nyei maengc naaic sinx mbuo nyei sienx fim oc. Haaix norm deic-bung aac baac, zorqv ninh mbuo siouc kouv deic-bung naaic, ninh mbuo sienx fim gauh wuonv. Yiem wuov siec norm jiu-baang yiem Laauc Yaangh Sou oc, maaih nduqc norm jiu-baang, i norm jiu-baang Tin-Hungh ceng, mv baac maaih nduqc norm jiu-baang dorh gengh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv norm naaiv jiu-baang naaiv, Smirna jiu-baang oc, ninh mbuo dongh zuqc siouc kouv nyei jiu-baang. Siouc kouv naaic duqv Tin-Hungh sinx ninh mbuo sienx fim. Mv daan mv dungx nyaiv, daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv, mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo haih diev duqv weic kuv fienx oc. Ninh gorngv mv zuqc nyaiv weic, mv gunv meih zuqc wuonx jienv loh fai mv gunv gorngv zoux haaix nyungc fai, mv zuqc nyaiv weic kuv fienx. Maaih mienh nyaiv oc, gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, nyaiv mv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, nyaiv mv mingh zunh kuv fienx, nyaiv mv mbuox mienh taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac mv nyaiv taux diuc nyungc dongh horpc zuqc nyaiv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv nyei oc, mbuo horpc zuqc nyaiv nyei, mbuo mv nyaiv, mv horpc zuqc nyaiv, mbuo nyaiv. M'daaih hnangv loz-hnoi dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic, mv horpc zuqc nyaiv oc. Mbuox auv yie hnamv meih, o, nyaiv gorngv mv haih gorngv cuotv oc. Mbuox nyei auv yie hnamv meih naaic nyaiv haic. Ih zanc sienx Tin-Hungh daaih nyei, nyaiv gorngv cuotv nzuih. Mv baac mv horpc zuqc nyaiv nyei nor, gorngv nyaiv haic. Horpc zuqc nyaiv nyei, mv nyaiv. Mbuo mangc mienh oc, zueiz jienv ndau, mbuo buatc nyaiv sic ninh mbuo gorngv daaih benx ceng. Mv baac horpc zuqc benx ceng nyei sic ninh mbuo nyaiv mv gorngv cuotv. Auv daic nor cingx nyiemv oc, o, gengh oix gorngv gorngv mbuox meih hnamv gorngv mv baac mv haih maiv qangx gorngv aqv. Yie gorngv meih longc duqv ndongc haaix lauh aqv, longc duqv 50 hnyangx, mv gorngv nzunc mbuox, nyaiv mv gorngv oc. Naaiv ih zanc gorngv meih nyiemv nor, yie mbuo sienx meih nyei fai oc? 50 hnyangx meih maaih qangx nyei meih mv gorngv oc. Ih zanc meih gorngv, gorngv meih oix gorngv dangh mbuox ninh, mv baac ninh muangx mv haiz meih, mv baac meih gorngv nor, yie mbuo yietc zungv sienx meih nyei fai oc? Maaih deix mienh daaih sienx nyei oc, mv baac maaih camv mienh naaic ninh mbuo haih zaah, haih samx duqv cuotv nyei mienh naaic ninh mv sienx oc. Meih maaih qangx nduov camv meih mv gorngv, ih zanc naaic meih gorngv mienh daic meih zoux daaih bun mienh mangc hnangv oc. Mv zeiz gorngv gengh maaih hnyouv hnamv. Maaih hnyouv hnamv naaic gorngv aqv. Sienx Yesu mienh ganh nyungc nyei, mbuo ziangh naaic ganh nyungc nyei, yiem mbuo nyei maengc naaic ganh nyungc nyei, mbuo zoux nyei sic naaic ganh nyungc nyei. Diev kouv weic kuv fienx oc. Matv^tai Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, maaih njien-youh nyei mienh naaic se dongh ei Ziouv nyei mienh siouc kouv, weic ei Ziouv Tin-Hungh nyei mienh zuqc mienh zoux doqc. Maaih njien-youh aqv. Naaiv mbuo gengh hnamv zaaic, Ging-Sou naaic janx waac heuc paradox nyei. Kouv nyei mienh maaih njien-youh. Weic Yesu zuqc kouv mienh maaih njien-youh naaic hnangv nor. Baamh gen gorngv haaix dauh mv zuqc kouv, mv zuqc maaih baengc, mv zuqc ngorc, mv zuqc maaih zinh nyaanh, deix mienh naaic njien-youh. Ging-Sou ninh gorngv weic Tin-Hungh zuqc kouv nyei wuov deix, weic zuqc mienh zoux doqc wuov deix, dongh deix mienh maaih njien-youh, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Haih duqv njien-youh naaic oc, mbuo maaih kouv naanc zuqc mienh hoic la'haaix ziex nyungc naaic, haih duqv njien-youh naaic weic zuqc mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo maaih baengh orn, mbuo maaih orn-lorqc yiem mbuo hnyouv, dongh baamh mienh mv bieqc hnyouv, cuotv liuz mbuo maaih Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo hiuv duqv hnangv. Baulo mbuox Lomaa jiu-baang ninh gorngv, oix zuqc daux gaux weic zoux doqc hoic meih mbuo wuov deix mienh. Za'gengh oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, maiv zeiz zioux. Mienh zoux doqc mbuo mbuo nor, mbuo daux nzuonx aengx zuqc zoux jauv deix win fai oc. Daux nzuonx mv zeiz hnangv nor. Se gorngv mbuo zieqv duqv oc, mbuo siouc kouv weic kuv fienx mienh, mbuo zunh kuv fienx mbuox mienh oc, mbuo sienx Yesu mienh, mienh zoux doqc mbuo nor, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh koi ninh mbuo m'zing daaih bun ninh mbuo haih buatc kuv fienx, koi ninh mbuo hnyouv daaih haih zipv kuv fienx. Mv zeiz gorngv mbuo aengx zioux ninh mbuo oc. Naaiv naaic bun mangc taux Lomaa Sou 12 zaang 14 yiemc, Gong-Zoh Sou da'7 zaang 60 yiemc. Mv dungx bun mienv oc, mv dungx bun mienv nduov meih mbuo leih Tin-Hungh, dongh mbuo zuqc mienh zoux doqc, zuqc hoic, zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, weic kuv fienx fai weic Ziouv nyei ziangh hoc. Naaiv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'3 zaang da'2 yiemc, Baulo paaiv Ti^mo^tai ninh gorngv mbuox taux Te^saa^lo^ni^gaa Zingh ninh hnangv naaiv gorngv, tengx liepc wuonv meih mbuo nyei sienx fim yaac nunz meih mbuo nyei hnyouv, weic zuqc maiv oix haaix dauh laaix zuqc mienh zoux doqc haih tuix bouc. Maaih mienh oc, zuqc mienv ging borqc, zuqc mienv ging borqc, zuqc baengc ging borqc fai zuqc ziex nyungc nyei haih tuix bouc. Mv baac mbuo mangc taux Ging-Sou zuotc nyungc zeiv hnangv Yopv nyei maengc nor oc, mbuo buatc ninh buangh zuqc kouv naanc, ninh daaux nzuonx sinx ninh sienx fim bun ninh gan longx Tin-Hungh. Naaiv naaic mbuo nyei maengc mv baac zuqc hnangv nor oc. Mbuo zuqc diev kouv weic Ziouv, diev kouv weic kuv fienx. Se gorngv mbuo diev kouv weic Ziouv, diev kouv weic kuv fienx, duqv ziex nyungc fuqv yiem mbuo nyei maengc. Da'faam nyungc oc, Bide ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic, hnangv zuqc douz buov nor. Yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic ganh nyungc. Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Yiem Ging-Sou gorngv camv nzunc deix bun mbuo, da'yietv Bide Sou da'4 zaang 12 taux 13. Bide mbuox ninh mbuo oc, oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc mbenc jienv, oix zuqc mbungh jienv, weic zuqc maaih norm ziangh hoc zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc siouc kouv weic Ziouv nyei. Se gorngv mbuo mbungh jienv nor, mbuo buangh zuqc nyei naaic mbuo hnamv duqv mengh baeqc. Se gorngv mbuo mv mbungh jienv nor, mbuo mv ging jienv hnyouv nor, buangh zuqc sic naaic mbuo hnamv mv mengh baeqc aqv. Siouc kouv nyei mienh naaic oix zuqc a'hneiv weic zuqc ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh siouc kouv, bun cing gorngv ninh mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz. Mienv oix hoic meih weic zuqc meih benx ninh naamh nyouz. Mienh oix hoic meih weic zuqc meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Siouc kouv weic Tin-Hungh naaic bun mbuo haih hlo, bun mbuo gauh haih wuonv oc. Yaagorpc Sou ninh hnangv naaiv gorngv, da'1 zaang da'2 taux da'4 ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Mbuo buatc buangh zuqc kouv naanc funx benx njien-youh nyei sic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim. Seix mbuo sienx fim, sinx mbuo sienx fim oc, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Oix zuqc longc noic diev taux daauh weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa yietc nyungc. Buangh kouv naanc sinx mbuo sienx fim, bun mbuo haih sienx wuonv daaih liuz, bun mbuo haih benx domh mienh yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv buangh zuqc kouv naanc aeqv, mbuo mv bieqc hnyouv taux hnangv nor haih hlo oc. Tin-Hungh longc naanc zingh sinx mbuo nyei sienx fim. Diev kouv weic zuiz nyei jaax-zinh naaic ganh nyungc nyei. Se gorngv meih mbuo zoux dorngc sic ziouc zuqc mborqv yaac longc noic diev, naaiv maaih haaix nyungc ceng? Mv baac meih mbuo weic zoux horpc zuqc siouc kouv yaac longc noic diev, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo aqv. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 20 yiemc. Se gorngv mbuo zoux zuiz, mbuo baamz zuiz oc, zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux fai, zuqc hoic fai, zuqc hungh jaa hoic fai, naaic mv benx ceng nyei sic. Naaic mv zeiz gorngv taux gorngv naaic mbuo diev kouv weic Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo weic Ziouv oc diev kouv, naaic duqv Tin-Hungh ceng. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, mv joux waac naaiv jaaix gorx bun mbuo. Mbuo goiv gorngv taux nor mbuo mv jaaix oc. Mbuo baamh mienh naaic mouz laanh mienh oix mienh ceng nyei. Mv gunv hnangv nor baac longx nyei sic naaic mbuo horpc zuqc ceng nyei lorqc. Mv zeiz longc mengh dauh nyei sic ceng nyungc. Mv baac mbuo mouz laanh mienh naaic cuotv seix daaih Tin-Hungh zeix daaih nyungc naaiv bun mbuo oix maaih nyungc ceng nyei. Weic zuqc Tin-Hungh ganh hnangv nor gorngv oc, Yesu ziouc mbuo maaih leiz zaangc diex gorngv, Naaiv nyei dorn hnamv, yie hnamv haic ninh. Ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo buatc lorqc, mbuo nyei fu'jueiv faix nyei, ninh mbuo hlo naaic, ninh mbuo zoux mv deix haaix nyungc baac ninh mbuo oix dorh daaih bun mbuo zoux domh mienh nyei mienh mangc. Liuz domh mienh, dorh maaih cong-mengh domh mienh nor, ninh mbuo ceng ninh mbuo fu'jueiv gorngv, O, longx haic, meih zoux duqv longx haic, yie a'hneiv meih, yie hnamv meih. Hnangv nor haih hnangv nor orn ninh mbuo hnyouv. Liuz nor se gorngv ninh mbuo zoux faix-fiuv sic, mbuo orn ninh mbuo hnyouv nor, dingc hnoi ninh mbuo zoux domh sic, liuz mbuo yaac orn ninh mbuo hnyouv. Baamh mienh naaic daaih mbuo cuotv seix daaih naaic mbuo maaih nyungc hnyouv mbuo oix hnangv nor nyei oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Meih nzuonx seix mingh. Meih nzuonx seix mingh oc, taux nzuonx seix ziangh hoc oc, meih yaac duqv nqa'haav laai ziex nyungc ceng. Yesu gorngv, Longx haic nyei bou aah! Bieqc naaiv daaih caux yie nyanc mv donx domh yinh oc. Fai gorngv leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih. Naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, longx haic nyei bou aah! Bieqc daaih naaiv naaic benx nqa'haav laai nyungc ceng mbuo duqv. Weic naaiv oc, siouc kouv weic Ziouv naaic gengh longx gorngv mbuo, mv baac zorngv mbuo diev kouv weic mbuo zoux nyei zuiz naaic benx zuiz jaax-zinh mbuo zuangx mbuo siou nyei hnangv, naaic mv benx ceng nyei sic. horpc zuqc benx nyaiv nyei sic oc. Tin-Hungh ceng nyei se bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz, mbuo diev kouv weic Tin-Hungh. Mv baac mbuo zoux zuiz naaic mbuo horpc zuqc nyaiv oc, mbuo zuqc hnyouv mun taux mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo zoux nyei zuiz dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, cing-nzengc Tin-Hungh ninh njoux mbuo. Sorng mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh mienh naaic nor, sorng mbuo baamz zuiz nor, mbuo duqv Tin-Hungh mborqv njaaux da'yietv nyungc. Hnamv nyei fu'jueiv naaic nor, ninh mbuo zuqc die mborqv njaaux. Hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, haaix dauh Tin-Hungh hnamv nyei, Tin-Hungh mborqv njaaux. Zien sienx Yesu mienh meih baamz zuiz nor zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux. Meih nyei maengc naaic meih buangh zuqc hnangv dorn-faix dingx laaih mingh nor, meih zaaux nzengc nyaanh, meih buangh zuqc deic-bung haanz, meih zuqc nyanc dungz siaaux, zuov taux meih hnamv nzuonx taux die nyei biauv nyiemc zuiz, meih se duqv nzuonx loz, duqv siang-lui zuqv, duqv siang-mbu'ndongx nzaeng dangh yiem meih nyei maengc. Duqv maaih siang-orn-lorqc. Meih ndortv orn-lorqc hnangv Ndaawitv Hungh Diex nor, ninh ndortv nyei orn-lorqc weic zuqc ninh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux diev kouv fai siouc kouv tengx duqv mbuo camv gorqv. Mbuo diev duqv nor, dongh mbuo buangh zuqc mbuo diev duqv nor, haih orn mienh nyei hnyouv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo buangh zuqc nyungc baengc, mienh yaac buangh zuqc nyungc baengc, mienh maiv lamh kaux dorngx aqv, mbuo maiv lamh kaux dorngx nyei. Hnangv nor mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh naaic, mbuo haih orn duqv mienh nyei hnyouv nyei. Naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc. Mbuo buangh nyei kouv naanc naaic sinx mbuo nyei sienx fim. Maaih camv gorngv mbuo guei baamh gen, mv baac se gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc daaih nor, mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, hnamv taux gorngv ih hnoi mbuo daic haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix, hnangv nor yienc mbuo nyei oc, liuz sinx mbuo nyei sienx fim hnangv Yaagorpc Sou da'yietv zaang da'nyeic taux da'feix. Mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic bun mbuo gauh bangc, gauh bungx hnyouv Tin-Hungh. Yaagorpc Sou, Yopv nyei sou 40 zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc mbuo buatc oc, mbuo buangh kouv naanc naaic bun mbuo gauh bungx hnyouv Tin-Hungh, gauh bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo ziangh yaac weic Tin-Hungh ziangh, daic weic Tin-Hungh daic. Mbuo maaih mbuo la'gaengv cuotv seix daaih, la'gaengv nzuonx seix, mbuo ziangh fai daic sueih Tin-Hungh bun mbuo. Yopv nyei maengc mbuo buatc hnangv nor, mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic bun mbuo mv ceng-hlo mv zoux maux. Yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'cietv yiemc taux 10 yiemc, Baulo ninh zuqc ceix baqv jienv ninh. Ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv nyei en gaux bun meih, ceix bun ninh mv zoux maux mv ceng-hlo. Mbuo maaih baengc nyei mienh mv ceng-hlo mv zoux maux taux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv maaih nor, mbuo zoux maux ceng-hlo taux ziex nyungc nyei. Naaiv mbuo buatc taux mbuo maaih kouv naanc aqv, bun mbuo gauh zuangv Yesu oc. Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang da'betv taux 11 oc, Yesu siouc kouv, mbuo yaac zuqc hnangv ninh nor siouc kouv. Mbuo buangh kouv naanc naaic, mbuo zuangv Yesu. Sienx Yesu mienh siouc kouv naaic sinx mbuo nyei sienx fim oc. Weic naaiv mbuo zuqc maaih orn-lorqc. Mv gunv ih zanc mbuo buangh zuqc seix caamx baav nyungc baav oc, nzauh caamx baav oc, mv deix zungv sic bun cing gorngv mbuo zien-zien sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex zien jiem. Maiv gunv zien jiem oc, maiv gunv jiem haih zitc, corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'luoqc taux da'cietv oc. Corc mbuo mangc mv deix nor, mbuo funx nor gengh hnamv zaaic zuqc kouv naanc nyei fuqv oc. Se gorngv mbuo buangh kouv naanc hnangv jiem oix zuqc sinx nor, hnangv mbuo nyei maengc oix zuqc sinx nor, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc nor, mbuo mv daan gorngv duqv ceng, duqv taaih, mv baac bun mbuo duqv njang-laangc. Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, daic mingh nyei mienh nyei sin goiv yienc daaih gapv ninh mbuo lingh wuonh, duqv siang-sin dongh naaic aqv. Ziangh jienv nyei mienh oc, dongh sienx Yesu nyei mienh duqv goiv yienc daaih oc, ninh mbuo duqv siang-sin daaih goiv yienc daaih yiem wuov ndaamv-lungh buangh Yesu Giduc. Naaiv naaic mbuo buatc taux ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei, dongh norm ziangh hoc mbuo duqv ceng, duqv taaih, duqv njang-laangc. Yiem naaiv baamh gen nor, haaix nyungc nyei baac jiex nzengc deix zungv naaic. Duqv zipv Tin-Hungh, duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh mbuo buatc taux yiem naaiv naaic duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh, zien sienx Yesu Giduc nyei mienh, oix zuqc maaih hnyouv siouc kouv, oix zuqc maaih hnyouv siouc kouv weic kuv fienx, maaih hnyouv siouc kouv weic Ziouv. Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 29 taux 30, Baulo gorngv mbuox norm jiu-baang gorngv, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, maiv daan sienx hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Naaiv mv zeiz gorngv mbuox mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv mbuo mv zuqc siouc kouv weic Tin-Hungh. Mbuo taux naaiv mbuo gorngv sienx Yesu njien-youh, sienx Yesu njien-youh, njien-youh yiem wuov tin-dorngh, mv baac yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc siouc kouv weic Tin-Hungh. Tin-Hungh longc diev kouv nyei sic, mienh zoux hoic zoux doqc nyei jauv daaih ceix mbuo nyei sienx fim, sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh haih maaih buonc caux ninh juangc diev, yaac bun mbuo haih siou duqv jaaix nyei yiem wuov tin-dorngh. Nyei maengc yie buatc hnangv nor, haaix caamx dauh mienh ging borqc yie camv jiex wuov caamx nor, m'caamx yie gauh bangc kaux Tin-Hungh jiex, m'caamx yie gauh daux gaux jiex, m'caamx yie gauh doqc Ging-Sou jiex. Mv baac yietv caamx haaix zanc haiz sekv deix oc, mv maaih haaix nyungc ging borqc jauv nor, m'caamx haiz gauh lueic jiex. Hnangv nor, yie sienx gorngv mbuo nyei maengc fai hnangv, zorqv mbuo buangh zuqc kouv naanc mbuo mv longx caamx nor, mbuo daux gaux yaac gauh camv, mbuo doqc Ging-Sou gauh camv, mbuo lorz Tin-Hungh gauh camv, mbuo nyie daaih mbuo zaux ziux yie fei faang Ziouv nyei waac gauh camv. Mv baac zorqv mbuo longx nyei ziouc, haaix nyungc longx ziouc nor, mbuo guangc Tin-Hungh. Mbuo mv lorz Tin-Hungh oc, mbuo qiemx zuqc, weic zuqc mbuo naaic zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei mienh. Zaangc mienv nyei mienh naaic, ninh mbuo qiemx zuqc mienv, ninh mbuo mingh lorz mienv, ninh mbuo oix zunc mienv, oix heuc mienv, oix nduov mienv. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, zorqv mbuo mv gengh goiv yienc, Mbuo daaih dorh jienv norm eix bieqc daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo haaix zanc bangc qiemx Tin-Hungh nor, mbuo haiz maaih deix mienh leih Tin-Hungh lauh gorx, haaix zanc mv longx fai haaix zanc maaih haaix nyungc sic nor, ninh gorngv ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh nor, haaix jangx daaih lorz nzunc Tin-Hungh daaih ninh mbuo duqv longx mi'aqv. Hnangv nor, ninh mbuo ziec nzunc mi'aqv. Ninh mbuo maengc hnangv nor, ninh mbuo mv zeiz, ninh mbuo mv zeiz goiv yienc nyei maengc, dongh ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, ziangh weic Tin-Hungh nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh nyei en longx gorx bun ninh mbuo nyei maengc hnangv nor. Se gorngv mbuo diev kouv oc, mv zeiz weic mbuo zoux nyei zuiz, mv baac se gorngv mbuo diev kouv weic Ziouv, weic kuv fienx, oix zuqc a'hneiv oc, weic zuqc mbuo duqv buonc caux Yesu Giduc juangc siouc kouv. Naaiv benx fuqv bun taux mbuo. Mv dungx nyaiv, mv dungx namx hnyouv, mv dungx funx gorngv, O, zoux haaix nyungc yie buangh zuqc naaiv deix sic. Meih buangh zuqc naaiv deix sic naaiv benx longx nyei bun meih maengc. Janx nyei waac gorngv sovereignty of God. Tin-Hungh naaic nyungc-nyungc ei jienv Tin-Hungh za'eix cuotv daaih. Ging-Sou ninh gorngv mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc oc, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Hnangv nor nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv ninh za'eix nor, mbuo m'zing mangc mv buatc ih zanc. Mv baac mbuo hiuv duqv longx nyei Zaangc Diex naaic ninh bun longx nyei sic mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic benx longx nyei sic, weic mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv, mbuo maaih ninh orn mbuo nyei hnyouv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc. Weic Yesu zuqc siouc kouv, weic kuv fienx zuqc siouc kouv, mbuo duqv orn-lorqc yiem kouv nyei ziangh hoc. Maaih orn-lorqc yiem kouv ziangh hoc naaiv gengh cuotv liuz Singx Lingh zoux gong naaic mbuo mv haih. Yiem da'yietv Yo^han buonv sou oc, Yo^han mengh nyei bun mbuo buatc taux sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux 10 nyungc mbiuv oc. Gorngv taux gorngv sienx Yesu mienh maaih 10 nyungc mbiuv yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Yesu. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu mienh mbuo maaih mbiuv gorngv sienx Yesu mienh aah, zoqc zoqc mbuo maaih naaiv deix 10 nyungc mbiuv. Zien sienx Yesu mienh aah, maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh. Zuiz bun mbuo nqaeqv jienv oc. Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz caux Tin-Hungh nqaeqv jienv, mv baac weic zuqc Yesu zoux horpc mbuo sienx Yesu, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic mbuo sienx kaux Yesu. Naaiv maaih yietc nyungc, da'yietv jiex nyungc mbiuv. Weic zuiz oc, bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc simv nqoi zuiz, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo sienx Yesu mienh oc, weic zuqc daauh doix mienh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo baamz zuiz. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc muangx, oix zuqc ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Weic zuqc daauh doix mienh oc, ninh mbuo guei, ninh mbuo hnyouv hanc nyei, weic zuqc ninh mbuo m'zing buatc hnyouv oix nyei, buatc mv zungh biouv yaauc nyei, ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo zoux ih zanc fih hnangv yaac mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv dungx guei, mv dungx hnamv baamh gen nyei jauv, weic zuqc yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, buo nyungc mienv doix-doix daaih seix mbuo, m'zing buatc, hnyouv hanc ziouc zoux. Mv deix buo nyungc naaiv nzunc nzunc mienh baamz zuiz daaih dongh mv deix buo nyungc ninh mbuo zoux. Ninh mbuo m'zing buatc haaix buatc nyei oc, fai hnyouv hanc nyei, ninh mbuo gengh ei jienv ninh mbuo m'zing buatc hnyouv hanc nyei zoux aqv. Yiem ninh mbuo maengc hnangv nor, ninh mbuo mv dungx guei baamh gen. Zien sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc zuov jienv mbuo nyei Ziouv nzuonx. Doix-doix mienh, Baulo oc, fiev Laauc Yaangh Sou, Yo^han gorngv, Ziouv aah, tov meih siepv-siepv nzuonx aqv. Baulo gorngv, Yesu haaix zanc nzuonx mbuo mv hiuv, mbuo zuqc ging jienv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv maaih haaix nyungc dangv jienv yiem mbu'ndongx oc. Ih zanc Yesu nzuonx nyei ziangh hoc meih mbuo mbenc ziangx fai oc? Mbuo fiev nzunc gorngv mbenc ziangx fai? Se gorngv Yesu ih hnoi nzuonx daaih, se gorngv ih hnoi Yesu mv nzuonx daaih, mbuo mbenc ziangx mbuo maengc. Se gorngv ih hnoi mbuo zuqc daic, mbuo mbenc ziangx nyei fai? Mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor ziangh. Liuz mv daan hnangv, hnamv sienx, zien maaih sienx Yesu nyei mbiuv naaic zuqc hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo yaac hnamv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv nyungc hnamv naaiv mv zeiz gorngv hnamv sueih bieqc mienh ndortv deic nyuoqc baac, hnamv sueih bieqc mienh baamz zuiz baac, mv nyungc naaiv zien-zien nyei hnamv. Mbuo fiev duqv gorngv yie hnamv meih longc Ziouv nyei zien-zien hnamv nor, hnamv naaic maiv heiv waaic nyei sic. Se gorngv mbuo maiv heiv waaic sic, mbuo buatc mienh hungx jienv ndortv deic nyuoqc nor, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo. Mbuo hnamv naaic mbuo zuqc gengh mbuox zien leiz ninh mbuo. Zien leiz naaic zien zuqc mbuo gorngv naaic mun nyei oc, mv baac zien leiz naaic weic zuqc mbuo hnamv mbuo se mbuox ninh mbuo. Maaih zien sienx Tin-Hungh mienh mbiuv oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac, weic zuqc mbuo doqc Ging-Sou, Ziouv caux mbuo gorngv waac tong taux Ging-Sou, mbuo caux Ziouv gorngv waac tong taux mbuo nyei daux gaux nyei waac, mbuo buatc Zaangc Diex dau mbuo daux gaux waac. Tin-Hungh koi ziangx jauv, koi nqoi jauv ziex nyungc daaih tengx mbuo, dongh mbuo tov nyei. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo orqv nyei domh mienh, yie nyei dorn gorngv yie hnyouv sie haic, bun deix njuov yie nyanc, yie fungc nzaaux norm la'bieiv bun ninh. Yie dorn gorngv, bun deix mbiauz yie maah, yie fungc dorh diuh naang bun ninh. Yie ndongc naaiv waaic nyei zoux die nyei mienh, yie zungv hnangv nor zoux. Mbuo tin-dorngh Diex dunh yunh nyei naaic, mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo tov nyei, ei jienv ninh za'eix tov nyei. Ninh za'eix se yiem Ging-Sou, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac tov nyei, ninh oix bun mbuo. Naaiv mbuo buatc taux daux gaux nyei, Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo oc. Naaiv benx nyungc mbiuv. Maaih Singx Lingh gunv naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo buatc hiuv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Maaih Singx Lingh gunv nyei maengc naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Liuz maaih Tin-Hungh gunv nyei mienh, maaih sienx Yesu mienh nyei mbiuv naaic samx duqv cuotv zien fai aav lamh zien. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv hiuv duqv zien, mv hiuv duqv jaav, haaix nyungc mienh mbuo goiv caux nzengc, haaix nyungc dorngx mbuo goiv zorpc nzengc. Mbuo mv hiuv duqv zien, mv hiuv duqv jaav, haaix guanh mienh mbuo goiv caux nzengc, haaix nyungc mienh mbuo buatc baac, haaix nyungc doic mbuo goiv caux nzengc, bun cing gorngv mbuo mv maaih mbiuv haih samx duqv zien caux aav lamh zien nyei. Maaih mienh camv gorngv ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Ging-Sou ninh gorngv setv mueiz waac maaih mienh hnangv hieh juv yiem ba'gi yungh nyei ndopv nor. Gorngv ninh mbuo sienx Yesu nor, nduov mienh baamz zuiz, nduov mienh mingh zoux waaic sic. Ih zanc mbuo mangc taux zien gorngv mbuo buatc taux, ih zanc naaiv se gorngv mbuo gorngv mbuox jiu-baang, sueih jiu-baang mienh baamz zuiz loh nor, jiu-baang mienh oix gorx zoux zuiz, ninh zungv mangc mv duqv zoux zuiz aqv. Mv baac mbuo buatc taux maaih Singx Lingh gunv nyei mienh haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien nyei waac Ging-Sou. Zorngv mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou mienh, mienh njaaux jaav mbuo mv hiuv duqv. Mienh sienx zorpc mbuo mv hiuv, mienh sienx cou mv hiuv, mienh sienx dorngc mv hiuv, haaix nyungc goiv caux nzengc. Mbuo buatc mienh buatc caux jienv zueiz jienv ndau, mbuo daaih Iu-Mienh haaix nyungc dorngc daaih zorpc nzengc aqv. Yie haiz maaih deix mienh fiev fienx cuotv daaih gorngv mbuo Iu-Mienh mbuo zuqc hnamv doic, mbuo juangc wuov fingx waac, mbuo juangc wuov nyungc qiex tauv. Yiem lungh ndiev mv gunv haaix ndau, mv baac daaih juangc wuov diemv qiex tauv, hnangv nor mbuo zuqc horpc. Cuotv liuz mbuo sienx ei Ging-Sou naaic, mbuo mv maaih hnoi horpc doic, mv maaih hnoi maaih haih dongh diuc hnyouv. Nduqc nyungc haih dongh diuc hnyouv naaic yiem Ziouv zoux cing-nzengc dongh diuc hnyouv hnangv. Nqa'haav laai dongh ih hnoi mbuo horpc hopc nyei oc. Zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv naaic, diev duqv kouv weic Ziouv, diev duqv kouv weic kuv fienx. Sorng mbuo buangh zuqc oc, weic Ziouv mbuo zuqc siouc kouv, weic kuv fienx mbuo siouc kouv, mbuo diev duqv nyei fai? Weic zuqc mbuo nyei gorx-youz yiem gormx lungh ndiev hnoi-hnoi diev jienv. Maaih deix ndortv biauv, maaih deix ndortv maengc, maaih deix ndortv ndeic, maaih deix ndortv ndau, maaih deix ndortv gong, maaih deix ndortv nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei. Weic Yesu nyei mbuox, maaih Yesu gaux bun mbuo fai? Fai gorngv maaih Yesu mv gaux lorqc, za'gengh maaih naaiv deix daaih gaux. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc bun mbuo fai oc? Laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo duqv juangc jienv naaiv. Yie hnamv gorngv mv deix 10 nyungc naaiv mbuo juangc jienv hoqc naaic, haih orn duqv mbuo hnyouv bun mbuo mv cai taux mbuo sienx nyei. Daaux nzuonx oc, bun mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, maaih orn-lorqc gorngv yiem mbuo sienx nyei, weic zuqc mbuo buatc taux mv deix mbiuv nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv deix mbiuv naaiv oc, mbuo mv maaih dunh yunh nzengc nyei mbiuv yiem mv deix 10 nyungc mbiuv. Mv baac zoqc-zoqc mbuo maaih mv deix mbiuv bun cing gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei. Nyungc baav mbiuv naaic mbuo gauh haih longx, gauh haih nqaengc. Nyungc baav mbiuv naaic gauh mv haih nqaengc. Naaiv nor mbuo zuqc zorc daaih bun gauh nqaengc deix yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, hnamv jienv gorngv mbuo hoqc taux naaiv liuz nor, bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv gunv zinh ndaangc mbuo haaix zanc sienx, yiem haaix norm dorngx sienx daaih, mv baac bun mbuo dorh mv deix 10 nyungc mbiuv daaih zaah yiem mbuo nyei maengc. Sorng mbuo oix mangc cing Ging-Sou nor, nzuonx mingh doqc Da'yietv Yo^han Sou doqc 10 nzuonx liuz oc. Liuz mbuo buatc mv deix nor mbuo jangx zungv mv deix yietc zungv nzengc aqv. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux naaiv oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv mienh yie mv zuqc cai gorngv yie mbuo haaix nor ziangh haaix nor zoux. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo zuqc haaix nor zoux. Yaac fih hnangv nyei, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mv zuqc cai gorngv yie mbuo benx Ziouv naamh nyouz. Ziouv nyei waac benx mbiuv njaaux taux yie mbuo gorngv yie mbuo sienx Ziouv mienh yie mbuo maaih mbiuv nyei, zien sienx Yesu mienh maaih mbiuv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac mbuox taux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv, nunc yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx yiem naaiv baamh gen, yiem maiv wuonv nyei baamh gen. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih maaih wuonv nyei dorngx yiem Ziouv Yesu Giduc nyei waac, yiem Yesu Giduc zoux nyei gong. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo mangc mv duqv taux norm ziangh hoc maaih hnoi dongh yie mbuo haih buangh Ziouv yiem wuov tin-dorngh hmien doix hmien. Yie mbuo gengh ngorc taux naaiv. Ziouv nyei waac gorngv lungh ndiev haaix nyungc ngorc taux norm hnoi, Zaangc Diex. Bun yie mbuo maaih nyungc hnyouv ngorc taux, maaih hnyouv lorz taux norm dorngx, haiz lorh lorz nyei yie mbuo nyei hnyouv, weic zuqc yie mbuo nyei hnyouv mv duqv caux Ziouv yietc liuz yiem naaic, gengh haiz mv buangv hnyouv nyungc yiem naaiv baamh gen, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac bun mv deix zungv jiu-baang mienh muoz daaih muangx taux Ziouv nyei waac. Mv zeiz ca'bouc bun ninh mbuo haih daaih haiz taux ih hnoi lungh ndiev maaih ziex nyungc zoux, maaih ziex norm dorngx mingh. Mv baac ih hnoi yie mbuo haih gapv zunv yiem naaiv gengh Ziouv nyei mbuoqc horngh peix fuc nyei en, Ziouv zoux nyei gong, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih gapv zunv naaiv. Yiem naaiv mingh yietc naaiv mingh wuov douc, dongh mv deix mienh, dongh mv deix zungv naaiv, yie mbuo mv maaih ziangh hoc haih dongh mv deix zungv yietc norm ziangh hoc yiem naaiv aqv. Zaangc Diex, nzunc baav maaih da'baav yiem naaiv, nzunc baav maaih da'baav yiem naaiv, gauh camv deix jaa jienv, mv baac dongh mv deix mienh naaiv, dongh mv nzunc gengh lengc jeiv nyei ziangh hoc duqv yiem naaiv hnangv. Yie mbuo buatc taux Ziouv zoux nyei gong gengh mbuoqc horngh haic. Laengz zingh Ziouv nyei en, ken ninh mbuo nzuonx daaih muangx Ziouv nyei waac. Tov bun ninh mbuo nzuonx mingh haih dorh ninh mbuo nyei hnyouv, dongh ninh mbuo haiz yiem normh nyei, bun Singx Lingh dorh njiec ninh mbuo hnyouv daaih, zangx jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo nzuonx mingh kauv, kauv yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc ninh mbuo sienx fai mv sienx, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo guon nyei nzung se, hoc dauh se gorngv taux oc, tov bun yie buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yiem mbuo nyei maengc mbuo haih mangc taux tong Yesu nyei gong, nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo cuotv daaih zuiz nyei buoz-ndiev. Lunx mv daan hnangv nor, mv baac bun mbuo ziangh weic ninh. Nzunc baav mbuo zuqc buangh zuqc ging-borqc. Laengz jeiv nyei, hnangv yiem doz-leiz fai yiem mienh ging-borqc fai zeiz, Saadaan ging-borqc zeiz oc. Mienh nyei hnyouv oix hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac zeiz hnangv nor. Mv baac yiem mv deix zungv oc, mbuo nyei daux gaux waac se haih hnangv diuh nzung gorngv cuotv nor oc. Tov bun yie nyei m'zing haih buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie hiuv hnamv nzengc Ziouv, hnamv taux yie daaih. Yie zuiz baengc ceng meih Ziouv, yietc seix baaux nzung ceng meih Ziouv, fungx yie maengc bun nzengc meih, zoux meih nyei bou. Tov bun yie nyei buoz zaux haih fu-sux yie nyei Njoux Ziouv, bun yie mbuox Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc. Longc ziangh hoc fu-sux Ziouv, longc ziangh maengc caux longc zingh nyeic, longc zingh ginv caux zingh nyaanh fu-sux meih Ziouv. Tov bun yie zunv dingc hnyouv hnamv Njoux Ziouv Yesu Giduc, longc nzengc hnyouv, longc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, sienx dingc Ziouv, sienx ei Ging-Sou, tov Singx Lingh dorh jienv jauv mangc dingc Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.